Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы, ишаԥу еиԥш, ишәҳардыруеит ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу акрызҵазкуа атемақәа ркьаҿны. Мшаԥымза 2 инаркны 4-нӡа имҩаԥысран иҟоу аинвестициатә форум аҽазыҟаҵара цоит. Ҳарзыԥшуп хыԥхьаӡара рацәала асасцәа. Аԥхьаӡа ақәыргылара хацыркын аҳабла ҿыц аҟны, уажәы арҭ рықәыргылара иацҵоуп турбаза иахьаҵанакуа. Аԥсны атәылахьчара аминистрра хәажәкырамзазтәи аусура аихьчарала ҟанаҵеит, ҷыдала ирзааҭгылеит оператив мобилизациатә ҽазыҟаҵара амҩаԥысшьа. Аинвестициақәа радыԥхьаларазы аҳәынҭқарра иааннакыло ароль, атуристцәа рхыԥхьаӡара ацҵаразы атранспорттә инфраструктура аҿиара, ақыҭанхамҩа иадҳәалоу азҵаарақәа рылацәажәара уҳәа ирацәоуп аекономикатә форум иамҽханакуа ахырхарҭақәа. Ҳарзыԥшуп хыԥхьаӡара рацәала асасцәа. Мшаԥымза 2 инаркны 4-нӡа имҩаԥысран иҟоу аинвестициатә форум аҽазыҟаҵара шцо иазкуп Фатима Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. «Аԥсны аԥеиԥш азы аинвестициақәа», абас ахьӡуп мшаԥымза 2 инаркны 4-нӡа ҳреспубликаҿы имҩаԥысран иҟоу жәларбжьаратәи аекономикатә форум. Уи рхы аладырхәырц азы арахь иаараны иҟоуп Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рҟынтәи рхаҭарнакцәа, Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Алан Гаглоев уҳәа асасцәа аӡәырҩы. Афорум иагәыцәхаданы иҟало ақыҭанхамҩа аҿиара азҵаара ауп. Араҟа имҩаԥысран иҟоуп еиуеиԥшым апленартә еилатәарақәеи астолгьежьқәеи. Иара убасгьы ҳраионқәа рҿы Очамчыреи Гәдоуҭеи аиԥыларақәагьы азгәаҭоуп. Абраҟа иҳәатәуп рнапы аҵаҩраны ишыҟоу еиуеиԥшым амеморандумқәеи аԥкаанҵақәеи. Ажәакала, ҳреспубликаҿы имҩаԥысран иҟоу аекономикатә форум ҳтәыла аҿиараҿы ицхыраагӡоу акы акәны иҟалоит. Аԥсны Ахада иаԥшьгаралоуп ари жәларбжьаратәи афорум шымҩаԥысуа, ақыҭанхамҩа аҿиара атемагьы машәыршақә иалхмызт. Ҳтәылаҿы афорум мҩаԥысуеит 2026 шықәса, ақыҭа иашықәсны ианрылаҳәо аамҭазы. Ааглыхратә комплекси ақыҭатә дгьылҵакырақәеи рыҿиара аус еиҳагьы иацхраараны иҟоуп, рҳәоит аекспертцәа. Зымҽхак ҭбаау аекономикатә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысран иҟоуп апленартә еилатәарақәа ҩбеи астолгьежьқәа фбеи. Урҭ азкызаауеит раԥхьаӡа инаргылан ақыҭақәа рыҿиара, убасгьы атуризм ахырхарҭа иалацәажәараны иҟоуп. Аҳаирбаӷәаза аԥеиԥш атема иазааҭгылараны иҟоуп. Аҩыҟаҵара иацу атрадициақәа уҳәа ишьҭыххо ахырхарҭақәа рацәахоит. Предстоящее событие является продолжением экономической политики, проводимой в нашей стране. Основными целями форума являются демонстрация инвестиционного потенциала республики, укрепление деловых связей с нашими внешними партнёрами, а также выработка конкретных механизмов для улучшения делового климата и содействия росту прямых инвестиций в экономику Абхазии. Аԥсны иаҭаараны иҟоуп еиуеиԥшым аекономикатә хырхарҭақәа рыла аус зуа абизнесуаа. Жәаҳәарада, ари ҳреспубликазы даара ихадароуп. Ҳара ҳтәыла иамоу аекономика аҿиара ахырхарҭа апотенциал зегьы аарԥшразы алшара ҳнаҭоит, иҳәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Жәларбжьаратәи аекономикатә форум ҳа ҳзы даара хҭыс дууп, ҳекономиказы хҭыс дууп. Избан? Раԥхьаӡа иргыланы зчын ҳараку Урыстәылатәи ауаа ааиуеит. Уи инаваргыланы абизнес иалаку ауаа аауеит, абанкқәа хадара зызуа ауаа аауеит. Убри зегьы иаҳнаҭоит убри аҩыза алшара рацәажәара, ҳара иҳалшо ҳпотенциал аарԥшра, ҳара ҳа ҳзы интерес змоу инвестициатә, економикатә проектқәа алацәажәара, избанзар еилаҳкаауеит аинвестициа ада ҳаԥхьаҟа аҿиара шыуадаҩхо. Атуризм ахырхарҭа ала имҩаԥысран иҟоуп астолгьежьқәа. Уаҟа иалахәхоит Аԥсныҟа ааԥхьара змоу атурагентцәа, иҳәоит атуризм аминистр Асҭамыр Лагәуа. Иара иажәақәа рыла, аобиект дуқәа рҿы аԥсшьацәа рацәаҩуп, аха аобиект маҷқәа рахь радыԥхьаларазы иҟаҵатәу ҳалацәажәоит, иҳәеит аминистр. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны иазԥхьагәаҭоуп имаҷымкәа аиқәшаҳаҭрақәа, аԥкаанҵақәа, амеморандумқәа анапаҵаҩра, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла: акультура, ақыҭа аҿиара, ахәаахәҭра, аекономика, аинвестициатә хырхарҭақәа уҳәа ирыҵаркуа. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь аҩнеихагылақәа рҿы афымцатә ԥхьаӡагақәа рықәыргылара аус еиԥҟьарада имҩаԥысуеит. Ари аус хацыркын аҳабла ҿыц аҟны. Уажәы уаҟа аусурақәа рхыркәшарахь инеиуеит. Аԥхьаӡагақәа рықәыргылара иацҵоуп турбаза иахьаҵанакуа. Зынӡа иааизакны ашықәс нҵәаанӡа Аԥсны 60 000 ԥхьаӡагақәа рҿынӡа ықәыргылатәуп. Турбаза аҳаблаҿы аԥхьаӡагақәа рықәыргыларазы аҽазыҟаҵаратә усурақәа ирылагеит Ладариа имҩа аҭыӡҭыԥ 20-аҿы аҭыԥантәи аспециалистцәеи Ҭаҭарсҭанынтәи иааны иҟоу рколлегацәеи дареи афымцатә цәаҳәақәа рҭыԥ алхра иаҿуп. Аилахәыра «Смарт-Энерго» аспециалистцәа турбаза иахьаҵанакуа аҩнеихагылақәа ԥшьба рҿы аус рулоит, ҩнык бжьаратәла мчыбжьык аҿынӡа иадхалоит. Иахьа ҳахьгылоу Ладариа 20, иара азын мацара еиқәыршәаны убыс Татарстанынтәи иааргеит амаругақәа. Убри азын уи ҳанаҭоит алшара ирласны аусмҩаԥгатәқәа рыҟаҵара, избан акәзар, ара иаҭаху аматериалқәа ҳдыруеит, ахыԥхьаӡара ҳдыруеит азыҳәаны, уажәшьҭа иақәыргылароуп иаанхаз, убри ауп ҳазҿу. Ҳзаԥҵоу аамҭа иақәыршәаны аусурақәа цоит, избан акәзар, ишыжәдыруа еиԥш, ари ашықәс иҭагӡаны 60 000 фымца ԥхьаӡагақәа ақәҳаргылароуп азыҳәаны, ҳтемпқәа бзиоуп, фымца ԥхьаӡагақәа иаамҭаны, ишаҳзаԥҵоу аамҭа азыҳәаны иақәыршәаны ақәыргылара ҳаҿуп. Аҽазыҟаҵаратә усурақәа рымҩаԥысшьа иблала ибаразы апроцесс ахьеилашуа аҭыԥ даҭааит Аԥсны аенергетика аминистр Баҭал Мышәба. Иара изеиҭаҳәан, иарбан уадаҩрақәоу ирԥыло аиҿкааратә усурақәа раан, иҳәатәуп афымцатә ԥхьаӡагақәа рықәыргылара адагьы аҩнеихагылақәа рыҩныҵҟа афымцатә цәаҳәақәа зегьы шыԥсахтәхо. Ҳарҭ еиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа ахьцо араионқәа, ақалақь аҩныҵҟоума, егьырҭ аҭыԥқәа рҿоума, ахылаԥшра аҳҭоит, избан акәзар, ари аҳәынҭқарра ахада иҵа инақәыршәаны имҩаԥаҳго Аԥсны аенергетика арҿыцратә аинфраструктура иадҳәалоу аусқәа иалнаршеит афымцамч аганахь аҭагылазаашьа аиӷьтәра. Уи ауаажәларгьы ирбоит, избан акәзар, законӡамкәа иҟаз аподключениақәа урҭ аҿыхоуп, анагрузкақәа иахьынӡаҳалшоз армаҷра алнаршеит. Иахьазы Гәдоуҭа военный городок ҳәа иахашьҭоу, уаагьы арҭ ҩызцәа аусурақәа иалагахьеит аспециалистцәа. Егьырҭ араионқәагьы ԥхьаҟа иазгәаҭоуп арҭ ҩыза аусурақәа рымҩаԥгара. Иахьа уажәраанӡа иааизакны 2500 ԥхьаӡага аҳабла ҿыц аҿы мацара иқәдыргылахьеит. Турбаза излагаз аусурақәа анхыркәшахалак ашьҭахь Аҟәа ақалақь агәахьы ииасуеит. Уажәазы аилахәыра «Смарт-Энерго» аҟынтәи Аԥсны аус зуа аспециалистцәа 180 аӡәык рҿынӡа ыҟоуп, иаарласны еиҭа 25-ҩык ацлоит. Ауадаҩрақәа, хымԥада, иаҳԥылоит, избан акәзар, абри аихагылақәа рыбжьараҿы абри ауаа иқәдыргыло аӡырԥхагақәа роума, аӡымҩангагақәа роума, убырҭ ахьаҳԥырхагақәо маҷӡам, аиаша азыҳәан. Аха нас ауаа ҳрацәажәоит, ҳрыҳәоит, ма ҳара ҳрыцхрааны еиҭаҳгоит иахьаҳԥырхагам ииаганы, нас аусурақәа иацаҳҵоит, аха нас маҷк ҳаднархалоит убри. Афымцатә ԥхьаӡагақәа рықәыргылара аус инаваргыланы, иҳәатәуп мшаԥымза 1 инаркны ауааԥсыра рхы иадырхәо афымца ахәԥса шышьҭыҵуа, хаҭалатәи ахаҿқәа рзы. Фазак змоу 1 киловаттк сааҭк 2 мааҭк артәоит атариф, хфазак змоу 1 киловаттк сааҭк 2 мааҭки 70 капеии. Ари азакәан аусура иалагахьан ажьырныҳәа 1 инаркны, аха аӡынразы аамҭала иаҟәыхын. Ҵакысгьы иаманы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада аиҳабыра иҳадиҵаз адҵа инақәыршәаны, аӡынтәи аамҭазы ауаажәлар ацхыраара рыҭара иазгәаҭаз, ианвар мза 1-азы инаркны атариф ашьҭыхра аанкылан. Уигьы изкуп ауаажәлар, ишаҳдыруа еиԥш, аӡынра афымцамч ахархәара ирацәахоит, избан акәзар, иҿаҳкуеит арԥхагақәа, урҭ зегьы афымцамч иҭнухуа иацнаҵоит, иара убасгьы иахушәаран иҟоу афинансқәагьы ацлоит. Убри зегьы иазхәыцны аиҳабыра иҳадаҳкылеит азҵаара, ауаажәлар аӡынра анаамышьҭахь атарифқәа апрель мза 1 ирҿыцра. Адунеи аҿы ишаԥу ала, афымцатә ԥхьаӡагақәа ықәзыргыло абонентцәа рхаҭақәа роуп, аха ҳтәылаҿы уи азы ахарџь аҳәынҭқарра ахахьы иагеит. Афымцатә ԥхьаӡагақәа рықәыргылара иазку аус аҽашоит ҩ-хәҭакны. Актәи аетап аҿы афинанстә цхыраара ҟанаҵоит Аԥсны аҳәынҭқарра. Уи ахәҭа иалагӡаны аԥхьаӡагақәа рзықәдыргылараны иҟоуп аҩнеихагылақәа рҿы инхо ауаа. Аҩбатәи аетап ахатә ҩнқәа рҿы инхо абонентцәа аҵанакуеит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥымза 1 инаркны Аԥсны афымцамч аиура иалагоит Егрытәи афымца станциа аҟынтәи. Аинформациатә маҵзура Спутник ашҟа абри аҩыза аҳәамҭа ҟаиҵеит аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Ҭемыр Џьынџьал. Урыстәылантәи афымца аиура аус хыркәшахеит. Уи ахәҭак социалтәын, егьи иаанхаз ахәҭа Амшын Еиқәа афымцамч ахә ахнашәааит. Афымцамч ауал ҳақәӡам, иҳәеит Амшын Еиқәа афымцамч анапхгаҩы. Аԥсны атәылахьчара аминистрра ахәажәкыра мзызтәи аусура аихшьаала ҟанаҵеит. Аусмҩаԥгатә иалахәын архәҭақәа реиҳабацәа, афицарцәа, атәылахьчара аминистрра аҟәшақәа рхаҭарнакцәа. Ҷыдала ирзааҭгылеит оператив-мобилизациатә ҽазыҟаҵара амҩаԥысшьа, арратә леишәа ацклаԥшреи агәҽанызаареи, аҽырхиаратә зыҟаҵареи ахылаԥшра бзиа шрымаз азгәаҭан. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аштаб хада аиҳабы Владимир Савченко лҵшәақәа дырзааҭгыло иҳәеит, зус ҭакԥхықәрала иазнеиуа адҵа анагӡара иазыхиоу аруаа рыла еибыҭазар шакәу. В течение марта Министерством обороны и Генеральным штабом планомерно выполнялись требования главнокомандующего вооружёнными силами, президента республики и министра обороны к подготовке вооружённых сил. Главная задача мы себе ставили на март месяц — это повышение обороноспособности республики в критической для нашей страны сфере. И эта задача успешно решена. При непосредственном участии воинских частей Вооружённых сил России и, безусловно, наших воинских частей. Организовано взаимодействие при совместном решении задач Вооружённых сил республики и Вооружённых сил России. Спланированы мероприятия оперативной, мобилизационной и боевой подготовки проведены полностью. Успешно решены задачи в ходе учений с воинскими частями постоянной готовности. Отмечу, что абсолютно правильно выбрали методику подготовки штабов и войск в боевых условиях, непосредственно в поле. Это правильно, и эту такую методику надо дальше продолжать. Особое внимание уделяли применению беспилотных летательных аппаратов, защиты от ударов беспилотных летательных аппаратов, маскировки и манёвру войск. И вот такой подход надо и в дальнейшем сохранить. Иҳаҩсыз амчыбжь азы амилаҭ шәарҭадаразы Ирантәи апарламент акомиссиа хада Украина адгьыл ҵакыра алахысра азин ҳамоуп, уи Израиль иахьацхраауазы ҳәа аҳәамҭа ҟаиҵеит. Хәажәкыра аҽеиҩшамҭаз Зеленски иҳәахьан, ааигәатәи мрагылара атәылақәа рахь аԥырҩы дызҭам аҳаирпланқәа ирызку 201-ҩык арратә специалистцәа сышьҭит ҳәа. Имҩаԥысуа аибарххарақәа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рылагаларазы ашәарҭа ыҟоума ҳәа азҵаара иаҳҭеит аполитолог Беслан Ҳагба. Абри ииҳәаз, абри ирҳәо, Иран аиҳабыра абри Украина убра лҽаладырхәын, абри ааԥхьара иҟарҵаз аиеидҵо милаҭқәа реиҳабы иаанаго акызаҵәык убриоуп, Украина еиларгозар ҟалап иара адунеи жәларбжьаратә иҟоу азинқәа. Аха абра раԥхьа игылаӡаны иазгәаҭатәуп, иара ныррак азыруазаргьы, иаҳҳәап, Украина, иаҳҳәап, абри имҩаԥысуа Ирани Еидгылоу Америкатәи Штатқәеи Израили еиҿагыла аныррак ҟарҵозаргьы, џьара жәагалақәак нраҭаны, инспекторк инеины иҟарҵоит акәымзар, бџьарла акымзарак анырра рызрыҭаӡом. Избан акәзар, иаҳхамышҭыроуп Украина дара аибашьра шымҩаԥырго. Шәахәаԥш, абарҭ рызегьы имҩаԥырго, абарҭ ахҭысқәа иаҳдырбоит, адунеи жәларбжьаратә азинқәа ирацәаӡаны еилагоуп иахьабалак. Аха убри абас иалацәажәоз зыҟалаз арбану? Украина аиҳабыра инаҵшьны иазгәарҭеит абри аиҿагылара иҟалаз, еиҳараӡак изҭгылоу Еидгылоу Америкатәи Штати Израили. Избан акәзар, ус ирыԥхьаӡоит Украина аиҳабыра, Иран абри Урыстәылатәи Афедерациа иаҩызоуп ҳәа. Иаанаго шәахәаԥш, абас рызегьы еидҳәалоуп, урҭ имҩаԥысқәо ахҭысқәа рызегьы иаҳдырбоит, шаҟа еилататан имҩаԥысуа абарҭ ахҭысқәа. Аха сара агәра згаӡом, убри инеины анырра ҟаҵаны Украина аиҳабыра иҟоу аинспекторцәа инеины абри аибашьра ицо, абри ашьаҭанкыла аԥсахра иоуп ҳәа. Избан акәзар, убас еиԥш иахьа ирацәаӡаны амчра Украина ирымаӡам. Иахьа убас еиԥш ирацәаӡаны уажәшьҭа иалхқәоу ыҟоуп. Иара иаҳҳәозар, абри аӡыбжь ахала иҟоу, абри Персиатәи аӡыбжь ахала иҟоу аҳәынҭқаррақәа, иаҳарӡгьы араб тәылақәа иҟоу, рҽаладырхәуеит, аибашьра мацара акәӡам, аицәажәарахь икылгараз. Избан акәзар, дара ирацәаӡаны ираахәо иалагеит аибашьра. Уи ара аибашьрагьы раахәоит, акы ибахаз дара рекономикатә интересқәа иӷәӷәаӡаны анырра анаҭоит. Убри аҟынтә ирҭахуп аимадарахь икылсра азын, аибашьра аанкыларазы иаҳарӡгьы ицәырҵыр рҭахуп абри имҩаԥысуа аибашьра аанкылара. Убри аҟынтә иаҳҳәозар, абас еиԥш аицәажәарахь икылсыр ҟалоит, иаҳараӡагьы убра рҽазыршәоит аҳәынҭқарра Пакистан аиҳабыра, абжьы иааиуа амшқәа иаҳдырбоит, убра аицәажәарахь икылсны, абри астол гьежьахь инаганы еицәажәарахь икылсны аибашьра ааныркылар ҟалоит ҳәа. Шәахәаԥши, ишыҟоу шәасҳәап, абри имҩаԥысуа аибашьра, абри иаҳзааигәоу аӡыбжь ахалаҿы иҟоу абри рызегьы аҳәынҭқаррақәа иаҳдырбоит, иахьа-уаҵәы ишымҩаԥысуа ахҭысқәа аӡәгьы издырӡом. Абри избан акәзар, убасҟак иццакны имҩаԥысуеит ахҭысқәа. Аха ишәасҳәар сҭахуп, абри шәара ишәҳәаз ажәа, аинтернационализациа ҳазырҳәо ушьҭа иҟалахьеит, избан акәзар, аҳәынҭқаррақәа рацәаӡаны иадҳәалоуп имҩаԥысуа абри аиҿгылара, Еидгылоу Америкатәи Штати Ирани. Хәажәкырамза 28 инаркны мшаԥымза 4-нӡа Аҟәа имҩаԥысуеит азеиԥш ҵараиурҭақәа рҵаҩцәа рзы ареспубликатә олимпиада. Ашкол хәыҷқәа рдыррақәа аазырԥшуа аԥышәарақәа аздырхиеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети аҵара аминистрреи. Инеизакны олимпиада иалахәуп 1000-ҩык рҿынӡа 10-тәи, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа. Сынтәа 11 маҭәар рыла имҩаԥаҳгоит олимпиада, аицлабра. Иахьатәи амш азкуп Аԥсны аҭоурых, иара убас аҵәаҟәара. Иазгәасҭар сҭахуп, аҵәаҟәара амаҭәар кыр шықәса ахԥатәи аҩаӡара олимпиадаҿы иҳамаӡамызт, ахәыҷқәа зхалазырхәуа рхыԥхьаӡара амаҷра иахҟьаны. Сынтәагьы усҟан рхыԥхьаӡара рацәаӡам, аха агәаанагара ҳамоуп, есышықәса еизҳарҳалап ҳәа. Гәахәара ду ҳнаҭоит, 100-ҩык инареиҳаны Аԥсны аҭоурых азы рхаладырхәуеит ҳҵаҩцәа. Ари 10-тәи, 10-тәи, 11-тәи акласс аҵаҩцәа роуп. Иазгәасҭар сҭахуп, ари есышықәсагьы Аԥсны аҭоурых ахь азҿлымҳара ҳаракуп ҳҵаҩцәа рҟынтәи. Ари гәахәара унамҭар ҟалаӡом, ҳҳәынҭқарра аҭоурых ахь ирымоу аинтереси азҿлымҳареи ҳҵаҩцәа рыбжьара. Зегьы ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа. Урыстәыла акультура министрра 28 ҭыхымҭа Аԥсны ҳамҭас ианаҭеит. Урыстәыла ақалақьқәеи аԥсабареи, Кавказ ашьхақәеи уҳәа еиуеиԥшым аҭыԥқәа аазырԥшуа аҭыхымҭақәа Аԥсны амилаҭ сахьаҭыхратә галереиа аҟны рҭыԥ ааныркылеит. Аԥҵамҭақәа авторцәас ирымоуп асахьаҭыхҩцәа ҿарацәа, Суриков ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә сахьаҭыхратә академиатә институти Штиглиц ихьӡ зху Санкт-Петербургтәи асахьаҭыхратә академиеи роушьҭымҭацәа. Аусумҭақәа ижәбо абра икнаҳау 28 рҟынӡа рхыԥхьаӡара ыҟоуп, аҭӡамцаҿ икнаҳҳауеит ҳәа ҳалагар, аҭӡамц азхаӡомызт. Аҟынтәи апроблема иҳамаз анырзеиҭаҳҳәа иаанирбеит, аформа азыӡбаны, акомпозициа азыӡбаны, уахьынтә иааргеит, ацәыргақәҵаны иҟаҳҵоз аамҭа азыҳәан абас иқәҳаргылартә еиԥш. 28 усумҭоуп, иаадыршо ҳәа ҳалагар, ҳҳәап, ажәытәтәи ақалақь ахәҭақәак ахьҭыху ҳҳәап, мамзаргьы аԥсабаратә аԥшӡара ахьҭыху, мамзаргьы ҳҳәап, Аԥсны иазааигәоу, абри ацәыргақәҵатә аԥсабаратә Крым иатәу ҳҳәап, да, абас еиԥш аусумҭақәа ҳамоуп. Егьыс абри Москва ажәытәтәи ахаҿсахьа ззыԥшу аусумҭақәа ауп, атехнологиа ҿыц ала ишьақәгылоу, иҭыху. Ну, уи ҳа ҳзыҳәан иҿыцуп, хымԥада, аха ҳара иаҳҭахуп иҳамазарц ирацәаны аԥсуа сахьаҭыхҩцәа раԥҵамҭақәа. Уасил Царгәыш ихьӡ зху жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи зҽаԥсазтәыз ансамбль артистцәа мшаԥымза 2 азы Урыстәыла иаатуа Аԥсны акультура амшқәа рахь ааԥхьара рымоуп. Ансамбль Урыстәыла х-қалақьк рҿы иқәгылоит: Москва, Владимир, Аладатәи Новгород. Иагьхыркәшахоит мшаԥымза 6 рзы. Аколлектив еиднакылоит 57-ҩык артистцәа. Ҵыԥх инаркны Аԥсны акультура амшқәа итрадициатәу Урыстәылеи Аԥсни ркультура министррақәа есышықәса еицымҩаԥыргалоит. Убри инамаданы, Урыстәылеи Аԥсни рансамбльқәа рхы рыладырхәуеит ашәаҳәареи акәашареи ирызкны имҩаԥысуа фестивальқәа. Ҳара ҳансамбль азын ари ныҳәа дууп, избанзар Москва аҳәынҭқарра дуӡӡаҿы ақәгылара ахьҳамоу ашьҭахьгьы, иара абыржә март азын ҳансамбль иахыҵит 95 шықәса. 1931 шықәса рзын ансамбль еиҿкаан, абри ҳашәаҳәареи ҳакәашареи ансамбль. Сгәы иаанагоит, ҳаҷкәынцәа иазыҟаҵоуп ҳәа. Избанзар, ашәаҳәароума, акәашароума, апрограмма иҳамоу зегьы аԥсуа кәашарақәа рыла, аԥсуа шәаҳәарақәа рыла убыс ишьақәыргылоуп. Ари аԥсуа чарала иаҳартуеит акәашарақәа, ауапа кәашара ҳамоуп, аҭыԥҳацәа рыкәашара ҳамоуп, Ҟаф адыгаа рыкәашара ҳамоуп, ҳашьцәа, Ҭырқәтәыла ҳашьцәа рыкәашара ҳамоуп, аура ашәа ҳамоуп, рызегьы сааҭки 40 минуҭи ԥсыуала, аԥсуа материалла, ажәытәтәи атрадициа, жәытәнатә аахыс ҳабацәа иныҟәыргоз атрадициала убыс рҽазыҟаҵан ҳколлектив аҿы иҟоуп. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз ишәеилҳаркаауеит амш зеиԥшрахо. Ахаша, мшаԥымза 1-азы, Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, аха ақәа леиӡом. Уахынла 5-10, ҽынла 14-19 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.